Sebagai orang muda, saya terharu dengan keputusan yang diberikan oleh parti untuk memberikan saya peluang sebagai calon pada pilihan raya negeri Sabah kali ini. Sebagai antara calon muda, saya rasa sangat gembira sebabkan oleh pendirian parti untuk memberikan peluang yang sangat cerah kepada orang-orang muda, terutama sekali parti yang saya tanding ini PBRS, Barisan Nasional lah, di bawah yang Barisan Nasional. Jadi ini adalah antara yang sebenarnya dan sepatutnya diberikan kepada anak-anak muda di parti yang lain, supaya peremajaan parti itu dapat kita percepatkan dan juga kita bawa gelombang suara anak muda berkumandang di Dewan Undangan Negeri Sabah. Zaman ini adalah zaman orang-orang muda, zaman teknologi, zaman canggih, dan semestinya orang yang berkelayakan untuk terlibat dalam peremajaan parti ini adalah orang-orang muda yang memang tahu dan memang faham tentang selok-belok teknologi, perubahan, dan juga apa yang kita katakan sebagai industri, revolusi industri 4.0 yang kita ke arah sekarang ini 5.0. Kita melakukan perubahan yang sebenar di dalam negeri Sabah. Apa yang kita lihat sekarang ini adalah gelombang anak muda yang mana melakukan perubahan atau transisi daripada sesuatu pembangunan yang lembab kepada pembangunan yang luar biasa. Bila saya lihat, apabila sesuatu kawasan itu dimenangi oleh orang-orang muda, maka boleh kita lihat bagaimana struktur pembangunan di sana itu sangat laju. Sebab kerja orang muda ini laju. Bukan kita nak menidakkan orang-orang lama, kan? Tetapi cukuplah beri peluang kepada orang-orang muda supaya mereka pun dapat saling melengkapi antara satu sama lain untuk kita membina negeri Sabah kita yang tercinta. Sebenarnya idea calon muda sekarang ini bukan hanya diletakkan kepada bukan hanya diminta oleh orang-orang muda, tetapi orang-orang lama pun sebenarnya inginkan orang-orang muda. Sebab memang terbukti ide-ide orang muda itu lagi baik dan boleh direalisasikan dengan realistik. Berbanding dengan ide yang hanya janji, tetapi tidak dapat diberikan dalam tempo masa yang dijanjikan. Sebagai bakal yang berhormat, suatu hari nanti kita akan lihat kepada keseluruhan kemampuan negeri Sabah untuk membangunkan tempat, kawasan yang betul-betul memberikan peluang ekonomi kepada rakyat, memberikan peluang pekerjaan kepada rakyat. So dari sana kita dapat memastikan agar ekonomi dapat berkembang dan akhirnya bukan saja kawasan itu berkembang, tetapi negeri Sabah akan dapat tempias untuk membangun, dan akhirnya perubahan demi perubahan, tahun demi tahun dapat kita pacu di dalam negeri Sabah. Masalah pertama di tempat saya ialah pembangunan fizikal. Yang kedua ialah pembangunan fizikal saya boleh bagikan kepada kategori yang lebih kecil, yaitu perhubungan seperti jalan raya, jaringan internet, dan juga bekalan air dan elektrik. Jadi ini adalah antara fokus yang mungkin boleh saya bawa untuk saya yakinkan kepada rakyat bahwa anak muda cuba untuk membantu mengubah nasib kehidupan penduduk di kawasan. Dan yang kedua semestinya ekonomi. Di kawasan saya kita hanya tumpu kepada nelayan dan petani. Apabila harga getah rendah, harga sawit rendah, bagaimana orang-orang kita ini dapat membangunkan ekonomi dengan keadaan yang begini? Jadi kita kena cari inisiatif lain untuk bantu rakyat di kawasan supaya kita dapat memberikan sepenuhnya kekuatan yang ada untuk memacu itu betul-betul sampai kepada rakyat. Keyakinan parti, kepercayaan parti untuk memberikan tanggung jawab yang besar kepada saya untuk mengubah persepsi masyarakat bahwa bukan sahaja orang veteran boleh mengubah, tetapi orang-orang muda juga ada potensi untuk melakukan perubahan jika diberikan peluang.
sampai bila kita kita coba untuk minta dan minta. YB Tuan Ate Joseph Kurup, dia adalah antara pemimpin idola yang saya memang jadikan penanda aras. Sebab saya cerita, selama 22 bulan menjadi pembangkang, beliau bukan sahaja dekat dengan masyarakat, tetapi ada saja pembangunan yang beliau boleh bawa. Contoh pembaikan jalan raya, pembaikan jambatan, walaupun pembangkang. Dan sekarang ini jadi kerajaan. Beliau lagi dekat dengan rakyat. Beliau mampu membangunkan gelanggang Sukanin di setiap kawasan kampung yang tidak ada. Jadi itu adalah antara komitmen yang saya boleh letakkan pada diri saya untuk setanding dengan beliau, untuk sebaris dengan beliau, orang muda yang dapat menjadi idola kepada orang-orang muda yang lain untuk memimpin di dalam kawasan ataupun di dalam negeri. Dan juga terutama sekali negara kita, sebab beliau adalah timbalan Menteri Ekonomi. Walaupun orang muda tetapi diberikan peranan besar. Bukan calang-calang, ekonomi. Okay? Jadi ini adalah antara yang membanggakan saya dan menjadi inspirasi kepada saya sebagai orang muda juga.